Pamiarsa, jajaran Satlantas Polres Badung sampun nampenin pamurug salami awuku nglaksanayang Operasi Zebra Agung warsa 2024. Duaning asapunika, ring pamargin operasi sane mangkin, jajaran Satlantas Polres Badung dahat ngulengang tindakan preventif. Petugas ngicenin peringatan kantos sanksi tilang majeng pamurug pamargin inucap pinaka pahan Operasi Zebra Agung warsa 2024 sane kalaksanayang jajaran Kepolisian Polda Bali salami kalih wuku. Ring pamargin Operasi Zebra Agung warsane mangkin, Satlantas Polres Badung sayan ngulengang antuk ngicenin tindakan preventif sakadi sosialisasi miwah penyuluhan majeng kelompok masyarakat. Preventif seperti pindo, sosialisasi dan penyebaran brosur. Jadi tindakan-tindakan tilang, termasuk tindakan tilang manual maupun tilang etle, kita kurangi. Jadi sesuai dengan timeline dari Korlantas maupun dari Direktorat Lalu Lintas Polda Bali. Jadi kita hanya melakukan penindakan tilang apabila buat pelanggaran kasat mata yang potensial laka lantas. Jadi terkait dengan laka lantas, perbandingan laka lantas yang terjadi di wilayah hukum Polres Badung selama Operasi Zebra Agung tahun 2024, jadi mengalami penurunan. Jadi mulai penurunan yang tahun lalu jumlahnya kejadian lebih 50, tahun ini 25, ini jumlahnya 30. Jadi mulai penurunan. Jadi fatalitasnya sama. Jadi tahun lalu ada tiga yang meninggal dunia, tahun ini juga tiga yang meninggal dunia. Namun secara kuantitas menurun. Jadi kita lebih banyak melakukan sosialisasi, edukasi, dan penyebaran brosur kepada masyarakat pengguna jalan yang ada di wilayah hukum Polres Badung. Selanturnyane ring awuku kapertama pamargin Operasi Zebra Agung punika, Satlantas Polres Badung nguningayang wenten 13 pamurugan, inggihan tetiga pamurug matilang tur 10 pamurug kaicen teguran. Wilangan inucap kauningin tedun yening saihang sareng pamargin Operasi Zebra Agung warsa 2023, inggih punika antuk 43 pelanggaran lalu lintas, 30 pelanggaran matilang, raris 13 pelanggaran kaicen teguran. Rai Suwantara, Bali TV.